Nshuti bakunzi namwe bagenzi ndabaramukije amahoro. Turi kumwe na Jean Christophe Mugisha. Turi kumwe n'umuze bikorwa runani rw'abanyagihugu y'Uwaren hitamwo neza niyo pour la renaissance de la nation. Urwo runani rw'abanyagihugu rukaba rugwanya ivyumviro vy'ihonyabwoko n'ivyaha bishamikiye ko muri kano karere k'ibiyaga binini. Apotre Bernard Ntungwanayo intumwa y'Imana mu bantu akaba umwanditsi w'ibitabo umushakashatsi n'umusesanguzi akaba ari nawe yerekanye itongo rya Edeni aho riherereye aho Imana yabumbiye umuntu wa mbere muri Koshi. Yerekanye kandi inkomoko ibwami bw'u Burundi muri Munyonyo umwaka wa 2022 mu gihe haheze imyaka irenga ijana higishaka isakatariko mu mashure hirya no hino mu gihugu. Nine bashize habona donido ry'amoko mu karere k'ibiyaga binini mu bihugu bitanu arivyo Burundi, Rwanda, Kongo, Tanzania hamwe na Uganda. Apotre ndagwaye kaze muri kino kiganiro. Ndashimiye abatwumviza n'abazotwumviriza mugira muba mubaho. Mu gihugu cy'u Burundi CNDD FDD yateguye igikorane cyo gushimira Imana kuvyiza yabakoreye umwaka uheze 2024 ndetse bayisaba ko yobagirira neza umwaka uyu batanguye 2025. Biravugwa ko ico gikorane kitagenze neza kuko umunyamabanga mukuru wa CNDD FDD Reverend Ndikuriyo bivuga ko yafashwe bukumbi aremvye cane akaba atawuzi neza n'ubu uko vyifashe. Apotre mbega ayo makuru namwe mwoba muyazi hari ico mwatubwira ko? Ubwa mbere nagira nsubire kuramutsa abatwumviriza ndanagushimira ikibazo ciza ubajije. Kiriya gikorane bateguye cyo guheza umwaka 2024 batangura n'ubundi ngo bayisaba ko yo bana nabo. Ni gikorane cabereye ku murwa mukuru w'intara ya Ngozi mu kibanza bava ko ari kwa Sakaye na Runyonga. Ina Runyonga sinzi no ko yabayeho. Hanyuma ibisanzwe gushimira Imana ivy'Imana iba yarakoze umwaka uheze canke igihe kanaka ni vyiza si bibi, ariko ikibazo nuko bashimira Imana kuvy'Imana yakoze mu mwaka uheze ariko ivyo nabo bakoze bibi batabikosoye. Uriya mwaka w'2024 waranzwe n'ubwicanyi n'akarenganyo biteye ubwoba mu gihugu no mu banyagihugu, aho mbere nabo Yesu warafunguye bari mu mabohero batashoboye kubarekura bose, barekura abo bashaka cyane cyane abo muri CNDD-FDD n'abandi bakiya b'imperekeza, ariko bashatse kugumiza barabagumizayo kuko hari abasirikare tuzi bapfunzwe ata dossier nimwe bafise n'abatsinze imanza bari mu mabohero kandi bitisunza amategeko. No kuvuga ko ibintu bakora ni ibintu ata muntu washaka kubitahura. Rero ijambo ry'Imana yavuga ngo amasengesho y'abanyabyaha ni gisesema imbere yayo. Mu gihe rero abo bicanyi b'abasendedefudede bo bandanya baje gusenga amasengesho nkayo, ntibabanze gutora inyishu z'ibibazo bihanze igihugu, aho inzara yokora amakara igata, abanyagihugu bishwe n'inzara, abantu ntibaronka imiti, aho ndahagaruka imiti yo bagwaye ntibaronka imiti, nta buvuzi buhari. Ivyo byose ni ibintu bigomba gutorerwa inyishu na leta. Igisirikare baragisambuye, abasirikare babatwara kwibagiro muri Kongo, birirwa baraswa uko bukiye uko bwije batagira gitabara kubera inyungu z'umugwi mutoya wo muri CNDD-FDD. Ivyo rero ndabona bigiye gufata iyindi nzira kuko ayo masengesho bavuga ko bayisaba ko uyu mwaka yobana nabo. Nagenda babwire yuko umwaka waheze ibijanye no gutunganya iby'amatora byategurwa no mu Gwiseni, mwarumvise ko vyaheze nabi, abantu barabankiye ko batazokwitoza babishaka, abandi bava ko baciye gutwara amadosiye hagati mu gihugu asanga barabankiye ko batazokwitoza makomine kanaka. Turavyumva nko muri Prona mu ntara ya Bururi aho batazokwitoza kubera baciye gutwara amadokima, hari n'ahandi henshi n'abandi benshi. Ivyo rero mu gihe bategura amasengesho nkayo bari kuba barasubiye inyuma bakavuga bati ni mwongere ikiringo cyo kwitegurira amatora kugira ngo abatakozanya amadosiye baronke ingene bayazana, habe kwaguhiganwa kwa ya demokrasi bama bariko bararirimba. Rero iyo demokrasi baririmba bakavuga ku munwa ariko ntibayerekane mu bikorwa ngo abantu bayibone. No kuvuga ngo niyogora duhure
ni ukuvuga ko ibyo abantu baharaniye kuva kera baharanira demokarasi barayibuze. Iyo rero ikintu kiharaniye ukakigwanirira ugahaguruka, igihe kimwe ukakibura ukibona, kikiruka ukibona uciruka ko, iyo utagifashe ukivuna amaguru. Bivuze yuko ibi bintu CNDD-FDD igirira abanywanyi bayo, igirira abanyagihugu, haya barabibona. Umunsi umwe bazokwiruka usange bifashe inzira yindi bitari gufata, bitari nkenerwa muri kino gihe. Ko je mbwira abantu yuko mu gihe cyose habaye ingorane mu gihugu, hakaba gusimbasimbirana ko, hakaba ugwikekwe, haba gusesa amaraso bitari nkenerwa. Vy'ukuri uyu munsi mu Burundi abarundi bararushe ku buryo atantambara bifuza gusubira kubona. Ivyo rero ni kwega intambara nta kindi babamwe. Kubijanye rero nayo masengesho yatanguye nabi nkuko ubivuze, kubera yuko mu gitondo cy'uwa kane umunyamabanga mukuru umugambwe CNDD-FDD Reverend Ndikuriyo yafashwe bukumbi nkuko wabivuze, wekoresha ijambo ryiza. Afatwa bukumbi agwara ingwara ata muntu n'umwe yayimenye, kuko amatwi adusumira ivyo dukura hirya no hino mu masoko yacu, bose bahuriza yuko yafashwe acika intege, vyanka ko ahema, abira n'icyuya cyinshi. Hanyuma abaganga baragerageje gukora ibishoboka, kandi amakuru twaronse duhuriza ko n'abandi nuko atabaganga bo muri hopitale y'Ingozi bamukozeko. Yavuwe n'abaganga b'umukuru w'igihugu, baramukurikirana, ariko bibatera ubwoba, barabona yuko ashobora kubaca mu myanya y'intoki. Aho rero hariho umugani baciye ngo aho bwamye ntibuhava. Muribuka ko n'umuhisi Nkuru Nziza yafatiwe Ingozi, hanyuma akajanwa kuri hopitale ya Cinquantenaire ikaruze, bakanka kumujana kumuvurira i Bujumbura, akaba ari naho yasandabiye. Rero baciye bibuka yuko batogira nkuko bagize mbere, ku mugoroba babonye ko byananiranye bamunyarukana i Bujumbura, ariko ntibari bamujanye i Bujumbura kugira ngo bamuvurireho, nuko bari babonye ko byananiranye bamujanye i Bujumbura kugira ngo bashobore kumwevakiwa bamutware mu gihugu cyo hanze kumuvurizayo. Tukiri ngaha rero hari ikibazo gikomeye. Abantu bose bibaza iyo ngwara yamufashe, akagwara abiri icuya, acika intege, atavuga vyanka ko ahema. Bakavuga bati mbege ntiwari ingwara ya indi yafata sekuru Petero Nkurunziza, cyane ko itigeze iboneka ngo imenyekane. Batangajije bavuga ko umutima wahagaze nkaho mengo abandi mu gupfa umutima ntuhagarara. Rero ico bitandukaniye ko nuko umuhisi Petero Nkurunziza we yafatiwe ku kibuga cy'umupira w'amaguru, ariko uyo wundi yafatiwe kuri hotel aho yari kuyitegurira kugenda mu gikorane cyateguwe n'uwo mugambwe we n'ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye. Aho rero bamaze kubona yuko bikomeye, bamumanukanye Bujumbura kugira ngo barindire yuko buca kugira ngo agende kubandanya kwivuriza muri Kenya. Kuwa gatanu mu gitondo indege jet privé yo muri Kenya, zimwe zora zitwara abagwayi murazizi abatari bake, niyo bamutwayemo. Amakuru dufise kandi yo kwizigirwa avuga yuko atashobora kugenda kandi ko yari kuri bya vyuma bimuhemesha aho yamanuka ava Ingozi aje Bujumbura, no kuva i Bujumbura agenda i Nairobi yagiye ari kuri oxygene, no kuvuga bamufasha guhema. Aho twarakurikiranye kugeza i Nairobi, naho amakuru avuga yuko agezeyo bavuze yuko agwaye cyane, ko ibyo agwaye batabishobora, ariko icyo bakoze bamugumije muri ivyo vyuma bimufasha guhema, n'uyu munsi bikaba arivyo bikimufasha, aho bita muri soins intensifs, no kuvuga muri makini muri reanimation, nivyo benshi bazi. Murumva rero iyo umuntu amaze kuja muri reanimation habaraho Imana cyane, ko yagwaye ingwara afata ubwo nyene bagacamujana hanze. Mbega nk'abarongozi b'umugambo uri ku butegetsi n'umukuru w'igihugu
uyu munsi abanyagihugu bose bagwaye bazoshobora kujanwa hanze kuvurirwayo? Ni iyihe ngwara yagwaye yotuma afatwa uyu munsi bukiye bagaca bamutwara hanze? Kw'ivyo bintu bitwara amahera menshi cyane. Ivyo bintu bitwara amahera menshi cyane, ko nk'iyo jete privé yo ndege iza kutwara umuntu ikamujana na amahera menshi, no kumuvura na amahera menshi. None babaganga b'abarundi ni vya bitaro vy'i Burundi bimaze iki? Mbega ingwara agwaye mu Burundi ntiyoshobora gukiriraho? Abarundi mugomba kumenya ko nimba abategetsi bazogwara bakaja kuvurizwa hanze, aho mu Burundi akaba ata miti ishobora kubavura, akaba ata reanimation ishobora kubafasha ngo bashobore guhumeka, nimba babona ko bagiye muri izo reanimation imitima ihagarara, no kuvuga ko abarundi tugowe tukiriko, kuko abarundi ntitugira abaduserukira. Igihugu ntikigira umukuru w'igihugu, ntikigira umushikiranganje w'amagara y'abantu, ntikigira n'ibitaro, ubwo ntikigira n'abaganga. Muri make kubera iki? Nta kuntu na kumwe yofatwa uyu munsi bukeye bakamujana hanze abarundi batagerageje na vya bitaro bafise vyose. Ariko birashoboka akaba yagwaye ibintu bigoye kuvura bitavurirwa mu Burundi. Ivyo navyo murabizi yuko twigeze gusemera tuvuga ko hari ibintu biriko biratangwa ku barundi bari muri diaspora n'abarundi bari mu gihugu, uwo badashaka akamara umwanya urume rumara. Mwarabonye ku mbuga ngurukana bumenyi abatari bake bagiye bavuga ingene vyagenze. Hari abavuze ko yari asanzwe agwaye, yari amaze iminsi agenda agwaye mugabo akarembera hariya Ingozi. Bari n'abavuze yuko yahora muri Tanzania, bavuga ko bagiye ku bapfumu. Murazi ko abapfumu abakunda, ndaza kubashirira agafoto ngaho mugarabe yagiye ku bapfumu, kandi ntibazi no kwishira ngo bare kwifotoza. Aho bageze hose barifotoza. Umengo ni wa mu generale majoro Cirimwami niwe yabona rurese mu ntambara akaja kwifatira amasanamu y'intambara, ari generale majoro atwara intara, ukamengo ntiyari kuronka abandi bashobora gufata amasanamu nimba bashaka ko bayafata, ariko urumva baci bamukosora. Rero biragoye kumva ibyo mugambwe CNDD-FDD n'ivyo umukuru w'igihugu Ndayishimiye bakora. Ubu rero kubera ko bimenyerewe yuko iyo leta n'uwo mugambwe batavugisha ukuri, abanyagihugu bose imitima irahagaze kubw'amagara yo munyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD ari karagirwa ku mashi, kubera ko uyu muntu aserukira abarundi benshi kandi abatari baki baramukunda, kandi afatiye runini igihugu, kuko urumva niwe mukuru, niwe muntu ayoboye umugambwe abona n'abanyagihugu benshi gusumba n'umukuru w'igihugu, kandi umukuru w'igihugu akomoka muri uwo mugambwe. Rero bivuze yuko byari bikwiye yuko ari umugambwe, ari inzego z'umugambwe zigerageza zikahumuriza abanyagihugu, abanyamugambwe bakamenya amagara y'uko yifashe bakayakubinyegeza, kuko uriya si umuntu asanzwe, ni umuntu aserukira abantu benshi, ni umuvyeyi w'umugambwe CNDD-FDD, kandi abantu bose bagomba kumenya uko amerewe nk'uko umuryango ubizi, kuko nawe n'umuryango mu buryo bwa politiki. Aha rero nkavuga nti kubihora bituma abantu bavuga byinshi bashaka, mbere bakamubika akiriho, kuko twamaze kubona abantu benshi bavuga ko yapfuye yitavye Imana, abandi bakavuga batariho. Ariko uravye ibyo mukuru w'igihugu no munsi yavuze mu kurangiza igikorane cyariko kirabera Ingozi, yavuze ko Satani yagombye konona ico gikorane, hanyuma ko umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yafatiweyo akagwara, ariko avuga ko bamusengeye, asaba umunyamabanga ko bobandanya bamusabira. Rero nagenda mubwire yuko iyo Mana basenga je sinzi yariyo, mugabo mayina abayibigishije n'abanyedomo ni bwa bwami bwa Roma, birumvikana. Imana uyisaba rimwe, uyisenze ukayisaba utikiza Reveriyano, iba yavyumvise uko ifise amatwi. Nimba ari gihe cyo kumukiza iramukiza, ta kindi ukoze. Kandi nawe utomusengera ntiyoreha gukira ngo nukubera kutamusengeye. Haje Imana imukunda kurusha abavyeyi bamwibarutse, kurusha n'abanyamugambwe arongoye. Rero ni nkuko nimba hari hageze ko ataha, ayo masengesho nta kintu na kimwe yohindura. Jewe nibaza ko ahubwo bari gusaba ikigongwe mu kibanza ciwe, bagasaba ikigongwe abanyagihugu
yakomerekeje yababaje bagasaba ikigongwe amakungu canke ibihugu bibanyi yama yifatira mu gahanga kugira ngo muri ubwo burwayi bwiwe Imana ishobore kumworohereza canke kumukiza. Niho bariko bamufashije byinshi kurusha. Nk'akarorero mu byo yavuze akwiye yuko umuntu wese amuzi yomusabira ikigongwe ku Mana, hanyuma niyashobora gutora mitende bakamubwira akazobisabira Imana imbabazi. Yarigeze kuvuga ku maradiyo aravuga ngo kora kugira ngo muzoronke amaparasere. Ivyo yabivuze mu gihe abantu bariko baragirirwa nabi hariya ku Mutako no mu Cibitoki. Ivyo yarabivuze. Hanyuma imbonerakure zitangura kwica abatutsi zikibuza ko zija mu ngo zifata bo zishaka zibica. Ivyo abatabizi mutaronka umwanya wo kwiyumvira byaramaze gushirwa mu bikorwa. Uyu munsi mu gihugu cyose cyane cyane mu ntara ya Bururi amatongo y'abatutsi bariko barayabaka bayaha abo muri CNDD-FDD, ayandi nayo bakabanza kwigarura muri commune bayateremo amavoka, mu nyuma bwe bazoronke ne baca bayaha ababo bashaka bayanyaze abatutsi. Ivyo ni vya bindi vyakora kugira ngo baronke amaparcelle. Abatabizi kandi ibujumbura Obuha yigaruriye amaparcelle y'abantu arayatanzwe na leta, ariko bene bakaba baramaze kwishura amafaranga muri leta y'ayo maparcelle. Arabafise amaparcelle yabo bwite baronse ukundi, ayo yose Obuha yaratwaye. Obuha rero ni yande ntiyavaze nayishimiye n'umukenyezi wiwe n'umuryango wiwe hamwe nabo bacuditse kuyahanahana. Ivyo rero ni muri vya bindi vya wa mugambi wakora baronka amaparcelle. Ubu ukugira nk'iyo parcelle ibujumbura nuko uca kuri Obuha nayo nuko urumva uzowaciye muri ya systeme ya dede utakoze ntayuronka. Ndabaha akandi karorero. Yaragiye ari mu ntara z'uburaruko aravuga wenyene ahagaze arahamagarira abarundi bose ko uwitwa Kaburimbo bamumuzaniye abona canke bakamuzanira umutwe wiwe ko atanze miliyoni 5 z'uko bamuzanira umutwe wa Kaburimbo. Ivyo yabivuze ahagaze izuba ryaka. Nta minsi yaheze Kaburimbo yari yishwe. Ntituzi ko bamuciye umutwe ngo bamuzanire. Mugihe cyo tuzi no Kaburimbo yishwe yicirwa Matana, yicwa n'abajeje umutekano bavuye Makamba, no kuvuga iwabo wa Reveriyana. Bamaze kumwica ntitwigeze twumva Reveriyana avuga ico yakoresheje uwo mutwe wa Kaburimbo. Ntituzi ko uwo mutwe bawumuzani, ntituzi ko Kaburimbo bamuhambye akwije ibihimba. Dufatiye ku iryo jambo umutegetsi yavuze. Barundi kazi rwaruka makungu mutumva mwumva ururimi. Uyu muntu mu gihe agwaye nkuko abarundi bose bakamenya n'amakungu bari bakwiye kuba muri cyo gikorane bamusabiye ikigongwe bati Imana ni mweze kuri iryo jambo yavuze yuko umuntu bo muco umutwe bakamumuzanira umutwe agatanga miliyoni 5 kugira ngo Imana ibonereho kubona ingene yomukiza. Hari kindi ahero kuvuga kuri stade Imakamba. Bamubajije abajournaliste kubijanye n'ivya Kongo. Acaraduka aho gusubiza ivyo bamubajije acavuga ngo u Rwanda ruja muri Kongo gukora iki? Ngo kuva ivyo bita genocide vyabaye aheze imyaka 30 ngo baja muri Kongo ngo biruka za Lubumbashi ngo barondera FDLR ngo iyo myaka yose 30 ngo niba vyabananiye ngo nibareke kwiriza kuvuga ibintu nk'ivyo uri umutegetsi. Na genocide yakozwe na FDLR mu gihugu kibanye cy'u Rwanda ukaraba inzibutso ziri mu gihugu mbere UNESCO yamaze kuzemeza nk'umurage w'igihugu. No kuvuga ko ataho uyu muntu avuga ivyo abatandukaniye na babandi batwara kwa Rujanti. Ni gute ushobora kuvuga ibintu biri mu murage ndangagihugu ukavuga yuko biriza kandi vyarabaye isi yose ikavyemeza we akabihakana? Uyo muntu akwiye gusabirwa ikigongwe kuko naho yokira hazogera igihe ntihabe hari igihugu na kimwe gishobora kumwakira kubera yuko avuga ukutariko atyoza amakungu akahakana ni honyabwoko ryabaye
isi yose ibona n'abarikoze bararyemeye nk'iyitwa Reveriyano canke naho ngira nawe nyene ari mu barikoze babandi baronderwa na wa mutahe mpuzamakungu urondera abarenga 600 b'abarundi bakekwa gukora ihonyabwoko mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda. Ivyo rero nivyo umugambwe wiwe wari kumufasha ukamusabira ku Mana. Hari abatwandikiye benshi ngo tugire icyo tuvuze rero kuri ibi bintu bivugwa. Icyo tuzi ni kimwe, ntidusha gutangaza ko Reveriyano yapfuye, ntavyo tuzi, ariko icyo tuzi ni kimwe, ntawishe umwotsi inzira ikirasha. Apfa adapfa twebwe ntitujejwe iby'ubuzima bwiwe, ariko icyo tujejwe no kuraba ibyaha bikorwa n'abantu tukamira kugira ngo bigarukira. Twebwe rero ivyo duheje gushikiriza kuri Reveriyano Ndikuriyo yavuze nivyo bituraje shinga, nivyo bitubabaje, tukavuga tuti Reveriyano ahari agwarakira kugira ngo igihugu cy'u Burundi kigiye kubohoka, azokubitwa intaye mu gahanga, abazwa ivy'umutwe wa kaburimbo ahuri nico yabikuyeko, abazwe ibijanye no guhakana ihonyabwoko ryakorewe abatutsi mu Rwanda 1994 isi yose yaragemeye agaca bako biritsa, abazwe ibijanye na kora kugira ngo baronke amaparcelle, tugatubona amaparcelle y'abantu baca bayako bakayaha abo muri CNDD-FDD. Ivyo nibazo bikeya muri vyinshi agomba kukira akazobazwa inyuma y'uko ubwo butegetsi tubuvanyeho bwa CNDD-FDD. Ivyo umurundi wese yobisaba, ariko nituri Imana niyo yataha akaba ari igihe cyo kurangiza, twese tuzobabara. Mugabo twebwe twifuza, ivyo twifuza nuko yokira akazoja imbere y'ubutungane hamwe n'abandi ba CNDD-FDD n'abandi barundi bakoze amaraso kugira ngo bazobazwe, kandi imanza twifuza ko zizobera kuri stade, abanyagihugu bose bagakurikirana ikibazo n'inyishu, ntibazoswe kuvuga ngo bararenganije, kuko ibi byose turimwo by'ubwicanyi budahera no kubera yuko kuva 1965 ubushinga ntahe bwaratswe ijambo, abantu ntibaciriwe imanza nkuko bibereye bihwanye n'ivyaha bakoze. Ibi rero dutegerezwa kubigwanya, tugaharanira yuko ubutungane busubizwa ijambo, intahe ikaneka igakubita mu gahanga bene amafuti, bene ubwicanyi, bene abasuma n'abambuzi, abajenosideri bakabazwa ivyo bakoze. Rero muri make nivyo nkuko rero nabababwiye, umuntu ari muri reanimation biragoye kumenya ngo yapfuye, ubimenyeshwa n'umuryango wiwe canke umuryango wa politika avamo. Reka turindire turabe iyo bija, mugabo murazi yuko iyo umuntu ari muri reanimation ashobora kumara amezi 2-3 ariyo yarapfuye, mugabo ivyuma bikaguma bikora kugeza igihe babwiye umuryango bati uyu mutima wahagaze ntuzosubira guhaguruka, ndika mu bicomore karabaye. Rero tumwifurije gukira, kuko ivyo muri reanimation n'umuganga bariyo ntavyamenya, bimenywa n'Imana yonyene. Imana rero niyo dushize ubuzima bwa Reveriyano mu ntoke kugira ngo imurinde kandi mukize, kandi nihaba hageze naho imuhe akanya ko kwihana ivyaha abarundi basanzwe bazi yakoze atasabye imbabazi. Murakoze. Apotre Benantungwa nayo katubashimire kuri izo nyisho mudushikirije kuri ico kibazo twari tubabajije. Dushime namwe mwese mwabanye natwe mwadukurikiye, mukomeze mukurikire One Day Burundi. Ibiganiro vyacu birabandanya, nimba utarakora subscribe ikore kugira ngo ibiganiro vyacu nibigucike nubiburi. Amahoro y'Imana akomeza abane nawe, mugire aho muba mwubahwe. Murakoze.